Umpisan ta ne pu ing nobena para king Indu ning alang anggang saup. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Kapatad, antimong anak na ning Nuan a Indu tamu, makatipun tamu arap ning mapagmalang larawan na, ban parangalan taya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli na ning e ta matampang anak, aduan ta pa mu ing pakalulu at kapatawaran ning Dios. Mapamakalulung Ibpa, tinubud mu ing dibinong Anak mu, ban atbusan na kami kapamilatan ning kamatayan na at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo, e mu me katapilan king milabas a panaun, Kelingwan mi iting matas a dangalan, mikasala kami karing kekeng kapatad, lepas tanganan da ka. Mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami king pamanisi ming mataktak king kasalanan mi. Aduan mi ing pakaluluan mu kami, mibie-bie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak a tapat. Siklaud tamu pu. Panalangin ning nobena. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, i Jesus binie na ka kekami, ban maging indu mi. Ika ing maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu, malugud mu keng balikdan, ikaming kekang anak. Ngening aduan mi ing kekeng saup king anggang kailangan mi, lalung-lalu na. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dina keka king kasakitan na ning kekang anak. Uli na ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan ampon kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios, tinggap mu ing keyang kaburian agyang e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampon kapagsubukan, pamisan-misan maibugna keng isaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patna ing lugud ning Dios kekami, king pakibatan no ngan ding panalangin mi, king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ing krus antimo ing divinong Anak mu. Saupan mu keng makatalus king ninuman darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabustan ing kalingwan mi ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa, saupan mu kaming ayapusan da ka, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena. Pagamu-amu mi keka kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampong maging alu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk a pakamalan a Indu, saupan mu kaming manginlag king kasalanan a mikakawani kekami king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami, king mipnung kapanaligan keka. Bibili mi ing sarili mi lalam ning mantu ning mapanlualu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Ya nasa. Siklaud tamu pu. Panalangin para king pibale-bale. Indu ning alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya king malusuk mung lugud a Indu. Mananu na sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa, ban kanita manatili lang tapat king metung at metung kapilan man, at mikalugud la antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king banal a kapulungan. Bendisyunan mu la ring sablang pengari, luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la at igalang ampon pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu ke ngang masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake, kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale, antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazareth. Ika ing kekaming uliran, saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau, ban kanita ing katuliran ampon kapayapan masayang magari king kabilugan ning pamilya ning ketawan. Ya nasa, talakad tamu pu. Santa Maria, ipanalangin mu kami. Santang Birhen, kinagli alang bakas kasalanan, ipanalangin mu kami. Indu ning alang anggang saup, ipanalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mikapnuan kami king Banal a Espiritu at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo, lalu kaming maging kawangis nang Jesus, antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami at mapakumbaba lub, antimo ing kekang Anak, i Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios, kabang kaba, pauli na ning kasalanan a e mi sinisian. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati kaming pagdulapan ning pakalulu na at kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mipnung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi ing ulaga ning pamanyamba king Dios, abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampon karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Banal a Espiritu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamagobra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mipnung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala mi ing dewakan na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapeperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king ikasaplala na ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal a Espiritu tairan ne at pasiknangan ing Santo Papa Francisco, ding obispo ampon ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala mi ya ing belwan at lugud kang Kristo karetang e pa makibalu keya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king nanumang atutuklas da at apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan ing king Dios yang makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atyu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita mate kami atyu king kapayapan at pamikakasundu kang Kristo, antimo naman karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meyangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Tahimik tamu pung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Banal a Maria, Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios. Mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binye me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanumang kekeng kailangan. Panalangin a kapasalamatan. Ginung Jesucristo, siklaud tamu pu. Ginung Jesucristo, tune atyu king kasantu-santusan a Eukaristia, sasamban da ka, metula ya ing Ibpa, king iya ampon ika mika metung kayu, at king kapamilatan mu, pakikasundu na ing sabla king sarili na. Ipagkalub mu kekami ing grasyang tune kapasalamatan para king anggang dapat ning Ibpa para kekami. Laus ke sana lub magsalbat karing kasalanan mi at layun keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mu, pasalamatan mi ya ing alang anggang saup para king kalam na ning bie. Lelangan na ing sablang makapagmulalang bage keting yatu para kekami. Abalu mi la sanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, dagul ing lugud mi para keka. Babo ning sabla, pasalamatan mi ing Ibpa, ing tinubud na ka kekami. Pekamaragul diling tanda ning keyang lugud, ban ikabus na kami at ing anggang lelangan kapamilatan ning kamatayan mu at pangasubling mebie. Pasalamatan da ka, Ginu, ing binye me kekami ing mismung Indu mu, ban maging indu mi yang alang anggang saup. Mananu na sanang ding dakal a kalam a tinggap mi uli ning keyang pamamilatan at lalung-lalu na uli ning pamagnobena mi, dinan na kaming lalung maragul a kapanaligan king malugud nang pakalulu ning Dios, ampon king alang angga mung saup ning malugud ming Indu. Daptan mi sana kapilan man ing banal nang kaburian ning Dios at manatili ke sana king lugud na kabang kaba, king kabanal-banalan a Trinidad, Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu, miyabi ing dangalan, ligaya, ampon kapasalamatan, angga king alang angga. Ya nasa. Panalangin para karing masakit. Ginung Jesucristo, piyaku mo ring kekeng kasakitan, at pisanan mu la ring kekaming kalungkutan, ban ipakit mung masala kekami ing ulaga na ning kainan at kapibabatan ning tau. Malugud mung pakiramdaman ding kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mu ing deta sanang anggang ating kapanamdaman pauli na ning sakit, akilala ra king makabilang la karing mepili a ausan mung nuan. Saupan mu lang makatalus king kayabe mu la king kekang kasakitan para king pangakabus na ning yatu. Ya nasa. Manalangin tamu. Ginung Dios, kapamilatan ning misteryo ning kamatayan mu at pangasubli nang mebie ning bugtung mung Anak, depat mu ing pamanatbus king ketawan, king mipnung kapanaligan, papasyag mi iting misteryo king sakramento ning Eukaristia. Saupan mu kami, ban dagul alang likat ing bunga na ning dapat mung pamakabus, kapamilatan nang Kristo, Ginung Jesucristo, ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Lalo. Mayap a gatpanapun pu. Yabe tala pu king kekatamung misa ngening aldong iti rening makatuking intentions. Kapasalamatan at kayadwanan ding karelang pamilya. Monri and Mary Jo Marquez, Constantine, Bless and Chris Apimor, Richard Paulo, Ray and Ricardo Giao, Pablo and Reynaldo Giao, Teresita, Renato, Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernard, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Eleonora and Liza David, Feliciana Tuvia, Oscar Bustamante, Ralph and Hazel Manlutak, Rodenel and Carlota Manlutak, John Romel, April, Ramil, Leanne, Raymar, and Mariel, Laika Manlutak, Manuel, Epifania, Doc Mike, Liza, Marvin, Sherry, Mandrick, Micaela, Erica Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Kennard and Anna King, Victor and Bensi David, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Maui David, Mau David, Melody and Mike Mendoza, Eric Deutsch, Santiago, Nereo and Joe Tantenco, Santiago, Pangan and Paharin family, Marilu and Rex Resplendor, Marsing and Noli Lagman, Dungo and Gonzalez family, Alfredo and Alicia Kayanan, John, Alfred, April, Aliana, and Anika Kayanan, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jeng Castro, Cheryl Regala, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack, and Jimmy Hinco, Nicolas and Ami Sikat, Aurora Domingo, Francisco Jr., Christina, Migo, Kenneth, Mia, Lane, Jose Ocampo, Rosel, Frolan, Eric, Ivy, Matt, Gabby, Sydney, Cassie, Freddie, Calvin, Frances, Jeremy, Froilan, JM, Jane, Daisy, Yuan, Kate, Zach, Al, Fritz, Ross, Tina, Una, Sikat Almario family, Yoli Tayag, Ernesto and Irene Mendoza, Mendoza Cortez family, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Sherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Ronnie Gatus, Ning Faharit, Mario and Maricel Gatus, Crispin and Rizalin Gatus, Jeronimo Jr. and Dina Gatus, Alan and Liza Kayanan, Joseph and Lisel Sapanta, Edgar Gatus, Irene Kembao, Renny Babauta, Marieta Mendoza, Janet and Melissa, Jamie, Jasmine Serrano, Jerome Malig, Erwin and family, Kim Mariano, Russell Quiros, Rita Malig, Arlene, Nelson and Randy David, Rico, Bessie, Ken Ken Dueñas, Brian, Kobe, Brenda, Kurt Manyalak, Vangie, PJ, Dali, Martin and Sofia Manlutak, Juliana Sibal, Victor and Susana David, Rudy and Sylvia David, EG, Ives, Yesa and Lucas, Marta Manlutak, Rosario, Renato, Edwin, Roel Gaza, Edna Ocampo, Corazon Marukut, Marilu Abuda, Mon and Julie Bituin, Lian and Chris Gibson, Kier and Simeon Bituin, Lydia Tayag. Para king makapasubaling kayadwanan da ring makatuki, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shatles, Lito and Marita Paule, George and Marilyn Hinco, BM Tonton Torres, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilu and Ethan, DGA Como, Mike Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Vinos, Derek, Chris and Liza Pineda, Nell, Arlene, and Ferdy Nuki, Maria Aurora Yuzon, Frances Joy Ocampo, Jeffrey and Mercy Rabadon, Bong and Jasmine Minaves, Tess and Romeo Lasco, Francis and Gerald Lasco, Christian and Jenaline Ignacio, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Betty Ong, Junsen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Sichering, Rain Jasper Bisda, Minerva Concepcion, Charmaine and Carissa Marie Bisda, Rolly and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Ruth Ann and Leo Chris Manlutak, Patrick, Jenna and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Edmond, Elizar and Erickson Ramos, Eliza Datu, Fatima Judith Ruezo, Mark Henner and Sherry May Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Aaron Kayanan, Aldrin, Eliza Kayanan, Mark Leo and Chrysalin Gatus, Mercy and Lito David, Edwin and Maricar Aguilar, Mayor Dante Torres, Paul Torres, Boss Joe Mendoza, Boyet, Rexen and Roderick David, Jason and JR Chua, Andrew Maninang, Roel Diwa, Jeff and Cecil Pineda, Michelle Noreen Paule, Denise Kayanan, Narding and Teresing Bautista, Christopher and Rosalyn Bautista, Antonio TJ Castro, John Mark Aberde, Randolph Latorre, Abner Eugene Gozum, Rainiel and Marie David, Jeff and Roxanne Gintu, Sahagun and David family, Kenny, Harold, Marigel, Margirel and Harris Kayanan, Ricardo Bitug, Alvin and Jerilyn Alvarado, Tristan Dabu, Edgardo Gaza, Maricel Manlutak. Para king malaguang kapaldanan da ri Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrella Soriano, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gozum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Keith Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Gloria Lopez, Lani de Jesus, Maria Teresa Pakatkatin, Gabriel Ragones, Eda Baleti, Rita Tiongco, Victor Manabat, Alfonso Nuki, Glenn Nuki, Santiago Tayag, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Richard and Gilbert Cuenco, Jeffrey Reyes, Teresita Regala, Anthony Gozum, Epifania Liangco, Melchor Reynaldo David, Joe Tantenco, John John, Jamie, Clarice David, Marsing Lagman, Jane Caborata, Melvin Lagman and family, Baby San Antonio, Richard and Gilbert Cuenco, Jamie Sepalicio, Miko Sicharing, Leonardo De Seti III Sicharing, Rafael David, Luz Viminda Basco, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Jerry Cruz, Bless and Mary Heather Hinco, Renz Erlan Martin, Ruben Punsalan Jr., Kelsey Miabel Bautista, Efren Reyes, Crispin Gatus, Angelita Dabu, Rafael David, Luz Biminda Basco, Jenny Santos, Greta Silvestre, Angelito Miguel, Zian Carlo Bautista, Anthony Camacho, Ernesto Go, Adelaida Sibal, Tiburcio and Anastasia Magsino, Rosel de Jesus, Lucina Taruk, Lady Lynn Flores, Fumiko Daniel Sigua, Tet Nagrampa Lapid, Estelita Sikat, Janet Ignacio, Raul Lenny Gozum, Lynette Takahashi, Jameson Gozum, Sherilyn Lucinio, Mary Josephine Ponyo. Para king kapayapan, para karing kapayapan ding kaladua da ri Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Roelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Cherry, Crispin, Charito, Philo, Roman, Lusing, Aurelia, Marisol, Ernesto, Alfonso, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Laurina, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Abel Senior and Junior, Rosita, Nathaniel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreto, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medala, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Reynaldo, Nenita, George Torres, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Robert, Jess, Pascual, Catalina, Ricardo, Valentino, Rosalina, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Belen, Silverio, Romeo, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Jonathan, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Juliana, Segundina, Arlon, Delfin, Caleb, Lorenzo, Lorenzo Jel, Virilio, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Francisco, Milagros, Angelita, Celerina, Francisco, Josefina, Ralio, Clarita, Almario, Domingo, Anecleta, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Umbelina, Among Popong, Pedro, Catalina, Ernesto, Milagros, Catalina, Zoilo, Gregorio, Mylene, Magdalena, Berta, Marivic, Norma, Antonio, Maria, Cristopel, Brole, Rosita, Cesar, Pasencia, Renato, Jerry, Elpleda, Paulina, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Macario, Flora, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Charmaine, Elena, Reynaldo, Teresita, Alfredo Senior, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Omer, Carlos, Feliciano Senior, Feliciano Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Benedicto, Arsenio, Maria Angel, Veronica, Francisco Senior, Raquel, Conrado, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Roxanne, Primo, Mario, Archie, Jerry, Miguel, Maria, Juliana, Claudia, Mariano, Escolastica, Among Damaso, Jesus, Emerenciana, Adolfo, Normita, Reggie, Joby, Joan, Julieta, Cornelio, Angelo, Alexander, Arnold, Alfredo Senior, Adelaida, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Enaro, Eulalia, Cecilio, Irene, Nestor, Anthony, Josephine, Rita, Manuel, Serapin, Rosalina, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Mirna, Pablo, Brian Noel, Abelardo, Juan, Catalina, Pascual, Ricardo, Remio, Inco, Victor, Victoria, Pablo, Juanito, Severino, Josefa, Eustaquia, Juan, Dominga, Tarcisio, Euloio, Macario, Emerenciana, Nilda Tayag, Ben, Kevin, Paterno, Kobe Bitug, Norma, Felicidad, Eduardo, Delfin, Maria, Carlos, Beatriz, Linda, Joel, Alodia, Angel, Marieta, Padua, Simeon, Michael, Cesar, Roberto, Monterrey, Abelardo, Filomena, Angeles, Julia, Rex, Alberto, Icy, Lourdes, Between, Guillermo, Rosario, Natividad, Onefre, Roel, Julieta, Isabelino, Andrea, Ezequiel, Roel Soriano, Pablo, Julieta, Eduardo, Jesusito, Paulito, Jimmy, Pablo, Josefina, Regina, at lalung-lalu na pu detang alang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, kaniti pung kapagmasusyan king kafiesta nang San Policarpio, metung a obispo at martir, ganakan tala pu ring taung panig kekatamu, at ding taung e da katamu makaing aintindian. Dening anggang pung taung areni, mibie la kekatamu, Mibili la king bie tamu, ba da katang turuanan at gawan mabie at masipag king lalung pamangilala king lugud na ning Dios para kekatamu ngan. Tahimik tala pu saguling panalangin deng sablang taung makapadurut kekatamu, deng taung bahagi na ning bie tamu, lalung-lalu na ing Ginu tang Jesucristo na kayantabe tamu, balang pinandit ning bie tamu. Yagkas ta pu miyagnan-agnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu, at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanagapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, binie mu king kekang obisbung i San Policarpio ing pribilehiyung mabilang karing kekang santo a midaun king karelang bie king tapat a pamipatutu king mayap a balita. Ipayabut da sana kekami king ing kayang panalangin, ing tetagan makirake kayabe na king kasakitan nang Kristo, at kapamilatan na niti dasnan mi ing bieng alang angga. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang Santiago. Ngeni pakiramdaman yu ku, ikayung sasabing, "Ngeni o kaya bukas, maglakbe kami king siudad a anti keta, at karin kami magdatun kilub na ning pabanua. Manintunan kami at tumipun dakal a kualta." Balu yu wari ing daralanan ning aldo bukas, ing bie yu mengari ya mu king ulap a lalto king saguling penandit, at kaybat mawala. Inya ini ing sukat yung sabian, "Nung burian na ning Ginu, at atin pang bie, daptan mi ing anti keni o ing anti keta." Dapot tutu kayung mangatas a lub at mapagparangalan, ing mapagparangalan a anti kaniti e ustu. Uli na niti, ing taung makibalu king mayap a sukat nang daptan, dapot e na daraptan, mikakasala ya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing ipakibat tamu pu, nuan la ring maluka king espiritu, uling karela ya ing kayarian ning banua. Ulitan taya pu. Nuan la ring maluka king espiritu, uling karela ya ing kayarian ning banua. Pakiramdaman yu ini, ikong sablang tau. Tingiran yu ikayung keti king yatu, taung mababa o matas, mabandi at kalulu. Pakibat pu. Nuan la ring maluka king espiritu, uling karela ya ing kayarian ning banua. Bakit paitakut ku neng manganib ku at kareng kasalang a makapadurut kanaku, o karing taung manalig king karelang pibandian, at magmayabang king karelang pibandian. Pakibat pu. Nuan la ring maluka king espiritu, uling karela ya ing kayarian ning banua. Katutuan king ala metung mang tau ing makayatbus king keyang sarili, ni asali king Dios ing ulaga ning keyang bie. Ala kang malyaring pamayad king tau, nanumang atyu keya, e sapat ban ing bie na aligtas na, at kapilan man mie ya. Pakibat pu. Nuan la ring maluka king espiritu, uling karela ya ing kayarian ning banua. Balu na king mangamate la ngan pati ring biasa at mangmang, at ing sablang tinipun dang pibandian karing aliwa ra mu lakwan. Pakibat pu. Nuan la ring maluka king espiritu, uling karela ya ing kayarian ning banua. Ing Dios atyu kang Kristo, ban pakikasundu ing yatu king keyang sarili, at ing mayap a balita ning pamikasundu, pigkatiwala na kekatamu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marco. Ligaya keka, O Ginu. King panahun a ita, sinabi nang Juan kang Jesus, "Maestro, menakit keng taung papalual demonyu king lagyu mu. Binawal mi ya uling e taya kayabe." Nganang Jesus karela, "E ye babawalan, uling ninuman darapat mala king lagyu ku, e ya makapagsalitang laban kanaku. Uling ing ninuman e laban kekatamu, para kekatamu ya." Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. E ya pu tambing didinan kule ining kuwentu ku ne. Tutu ya pu ini, aranasan ke pa nandin. Atyu ku pu keng metung a malating tindahan, and then e ku balu nang pisasabian mi nitang magtinda. At ne pung katulang-katula kanaku, gewa na kung clown. Apisabian ninung kandidatu mi ngening halalan. Sinabi keng kanaku, "Ay," ngana, "keta ku pung sumangid," ngana. Bali pu, maibug keng sakalan a batal, maibug keng panyagapan, maibug keng sabianan mulala. Pero minagwanta ku pu. Elian ku nya mu, kaybat ngana kanaku, "Pero balu yu pu," ngana, "nung ikayu pung tagal presidente, ikayung boto ku," ngana. Neng kayi pu pipitnan taya ing yatu, reng para kekatamu, ampo reng laban kekatamu. Keni tamu, keta la. Ing kai pikakawani taya ing yatu, kareng kakaluguran tamu, kareng kasalang tamu, keta la. Ring malapit kekatamu, ding marayu kekatamu, keta la. Ini pu ing gagawan da ring alagad. Menakit keng tau, manaral ya, gagawa yang malaking lagyu mu, Ginu. E mi ya kilala, e taya abe, binawal mi ya. Dapat itamu mung gagamit keng lagyu mu. Dapat ikami mung malapit keka. Deng aliwa, ken lang lele. Anggang pung keng familia, balu ku mating makanini. Atin kong paboritong anak, ayni, sese na ku nung tumua ya. At atin kong anak e makaing katulan, uling masyas ya buntuk, palaban ya. Anggang keng pisamban, lalung-lalu na, e tamu anak ku ini. Detang malapit kang among kanu, detang e na pansin among. Detang partidu nang atsing kai, retang partidu nang atsing kai, keta la. Makanyan ta parati. Gagawa tang division. Anu pa ya yu pu, balamu e makanyan mimisip ing Ginu. Balamu aliwa ya palakad isipan ing Ginu. King Ginu e na mu kabud black and white. E na mu kabud yes and no. E na mu kabud kanaku ini, keta ita. Ali pu. Para king Ginu, there are always shades of gray in between. E parating black and white. Ing kai ating aliw na, ating libutad, ating kolor, e naman talaga matuling, pero atin yang shades of white, e naman purung maputi, atin yang shades of black, e naman purung mayap, e naman purung laban kekatamu, e naman purung para kekatamu. At sana pu akwa tayang makanyan a pamisip ning Ginu. Para king Ginu, ali naman itang ini makanyan ya, ita kalaban ya, para kanini ya, para kanita ya, e ku pu balu. Masakit yang tarukan ning isipan na ning Ginu e. Itamung tau, masakit tayang intindian. Palage ku pu ing pamisip ning Ginu, ali, yaku keni, ika ken, ali. Ing Ginu parating makananu yang manakit ganaka king e gana-gana. Nung itamu manakit tang marok kareng tau ngareta, mayap kareng tau ngareni. Ali king Ginu. Ing ganaka na ning Ginu, pagpilitan nang makit, manakit, mayap, maski karing pekamatsura, panikuanan nang manakit, mas mayap, pati kareng maganaka. Ita mu siguru ing batas na ning Ginu. Ita mu siguru ing paralan na ning Ginu. Wa pin ing ganaka. Malawak yang amanu ing ganaka. Pwede nang sakupan ing e gana-gana. Pwede nang buring sabian ing e gana-gana. Pero, ya, ala tang akarapat, ala tang a-explica, nune, kanya, maganaka ing Dios. Apamatutuanan tamu pu ini potang balamu ining anak mung mayap at maganaka, bandang tauli kalinwan na ka, potang dinagul ne. Itang anak mung isipan mung palaban at e malapit keka, potang tumua ka, ya pang manese keka. Ita ing lalu na ning Ginu. In short, e mu kabud ngeni ing lalu na ning Ginu. E mu kabud ngeni. Lalu na ing buung kwentu. Nang pwedeng malyari, nang pwedeng gawan. E na kabud akakit ning Ginu na, ini, ngeni mu, ini sitwasyun, ali. Ing ganakan na ning Ginu, na wenengan ing e gana-ganang kwentu na ning tau. Ngana pin pu nitang metung kasabian, karing balang makasalanan, manakit kang malating santung mitatakpan keng pusu na. At karing balang santu, manakit kang ditak a kwentu ning dewakan keng pusu na. We are not all black or white. Ing Ginu akakit na shades of gray in between. Makananu ing Ginu? Atang akarapat, basta't maganaka ya. Amen. Ipanalangin ta la ngeni king Dios ding sablang taung bahagi na ning bie tamu. Idaun ta la pu, lalung-lalu na reng kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Agnes ampo i Ronald Nulud, king karelang 32nd. Para pu karing kapatad tamung mag-birthday, Ronaldo Dan Kapati, Candida Sharon, Hailey Zelin Eusebio, para king kaladua nang Amelita ampo i Orit Ofstein, at para karing sarili tang intention, ding sablang tau king bie tamu, deng malapit kekatamu, ampo reng e taman kakilala o kikilalanan. Malugud ta la pung ipanalangin king Dios. O Dios a Ibpa mi, ilawak mu ke panimanman, na sana ituring mi la ring e gana-ganang tau, pati na ring e malapit kekami, anting taung binye mu king bie mi, para pasulungan ing kasalpantayanan mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala, at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, pagdala ra ke sanang kaligtasan deting ain a daraun mi kekaming kapanyamban king Espiritu at king katutuan, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu. Isipan ya at luguran ning Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lelangan me ing metung yatu a kekang babayu at parangalan kapamilatan na ning kaluguran mung Anak. Anya karampatan mu ing purian da ka at pasalamatan ding balayan a kekang binukud at ding banal a parating kekang kayantabe. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngamingan sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ding pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryu ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, muna kambe ning Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut, ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanu tiru na kekatamu ning Ginu. Datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, bie mu king aldo ngeni. At ipatawad mu ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok, kabus mu kami king marok. Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panahun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan pabie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Malugud tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you pu. Peace be with you. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. Manalangin ta pu ban miral sana ing katutuan king bansa tamu. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. San Policarpio, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, pakaluluan mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pu salamat king pamanagun yu, mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu.